Ja Reinhard Reimaa on ka siin meie juures sinu nägu mõistagi oluliselt pettunum. Kuidagi teil kipuvad need mängud minema nii, et kõrvalt vaadates tundub ja endale teile ka kindlasti, et te olete rohkemat väärt, kui te sealt lõpuks kätte saate ja oled sa tänase puhul ka sellega nõus? No, kui tänast mängu vaadata, siis esimene poolaeg oli meeste poolt täiesti emotsioonitu, et põnud nagu sellist hingestatust, nagu me mängime tugevamate vastu. Et kui me näiteks mängisime eelmine nädal Levadia vastu üks viik, et siis kõik nagu tavad palju rohkem kui mängudes, kus vastas on omamasti võistkonnad, et teeme hea mängu tuge vastu nagu Levadia ja siis tuleme siia. Jalg on nagu arvan, et me oleme järsku nii head. Jalg on täiesti sirge, et lükkame sirge jalaga ära kõigile, kes on tabelis allpool kui teine koht. Siis nii ei saa. Teisel pool ajal läks paremaks selles osas? Vähemalt kõrvalt tundus, oled sinus? Jah, läks paremaks. Et mehed said aru, et midagi tuleb muuta. Mängisime natuke lihtsamini. Proovisime mängida rohkem kastipalli ja pressida ka kõrgemalt. Ja see tõi natuke tulu küll. Ikkagi mõjutas, ma usun, täna teie mängu see ka, et teil kolm põhimeest mängukeeluga väljas. Lisaks teil on neid puudeid veel, et tänane koosseis kui kas või pinki vaadata päris õhuke. No, mängid, kes tulevad väljaku peale, peavad andma 100% ja ei saa pugeda selle taha, et keegi on puudu. Et mängid, kes on väljaku peale, peavad töö ära tegema. Kui nüüd su sõnadest naljaga pooleks kinni hakata, siis graafikut vaadates, tabelit vaadates, teil on need kõvad vastased jälle tulemas. Et tuleb seal siis minna võtma neid punkte, mis võib-olla täna saamata jäid. Nojah, naljaga võib öelda, et nüüd läheb lihtsamaks sinu, aga iga mäng meie jaoks on sellest selu surma peale, et enam pole midagi teha, et siin tuleb iga mäng minna võitma. Olgu, aitäh sulle, jõudu! Aitäh!